Ami aji ekta Isor laga kotha kobole mon thaka toh, English tu koile tu etu, "Our God is an interfering God." Koile interfere koile tu ami khan tu olop negative te chuli tu interfere kora tu majo te manu laga kam te ami ke dorkar nohoile eni huma tu majo te huma tu interfere koi tu. Hoile bi Bible tu etu laga ami khan laga Isor tu ol eneka kure. Hosa laga ami khan life te ami para namangile bi eni ahibo. Apni laga life te bi eni ahibo. Community life te bi eni namangile bi, namatile bi eni ahe, interfere kore. Aro bhal nimite interfere kore. Etu nimite ami khan laga Isor tu ami khan laga life te majo te aha laga Isor ase koina olop kotha kuribole mon ase. Nagamese te kiman bhal para ami laga thought tu ulabo paribo najane. Hoile bi olop prarthana kuri kena etu kotha kuribo ne. Ami koa nishina ami khan laga Isor tu ami khan tai ke namatile bi, dorkar nohoile bi, tai ke dorkar nohoile bi, eni ami khan laga life te ahibo. Kitia toh olop chopor chop bi kuribo tai. Kile mane malik ase toh, malik. Psalms 24 verse 1 te etu likhise, "The Lord, the, no, the earth is the Lord's, and everything in it, the world and all who live in it." Etu earth tu, earth aru etu yate worldwide te kiman thaki ase, etu sob Yisu Jehovah laga ase, etu koi ase. Lord koa tu capital letter para likhi na ase, etu Jehovah laga ase. Malik tu tai hua nimite tai ki kuribole mon hoise kuri tu, malik hoile tu. Hoi, servant khan para kitia tu mon bhal napaile bi, eneka kuribo. Etu ami tu etu ichha ase. Apni etu eneka bhabi chalo, ami aru bi ami laga mon te etu ase, etu kuribo. Eneka hoi tu. Kitia tu, "Oh, lo, etu ase kam tu apni khushi kuribi ta," eneka bi dibo. Hoile bi kitia tu, "Eh, etu kuribo." Eneka ahibo tu. Etu nimite ami khan laga Isor tu olop eneka ase tu. Tai tu ekdum eneka kuribole special nishina ekta ase. Apni laga family te bi hobo pare, apni laga personal life te bi hobo pare, community life, village te, or as a tribe bi hobo pare. Kitia tu chopor chop bi kuribo. Adam aru Eve, tai duijon tu eni thakibo dise garden te, na? Garden, Eden garden te. Oi, thakibi, sob khabi, u tui na khabi koi dise, hoile bi khaise. Khaile tu muribo de, muribo. Hoi, khaise. Kha to, etia to, tai duijon eni muribo, eneka chora na to, tai ahise. Ahibi to, ki hoise? Kile kotha mana nai? Hisab kuribole matise, chopor chop. Tai khan to polai ase to, hoile bi matise. Noah ke matise, "Eh, Noah, dunia harabole ase, flood ahibole ase, ahibi, nao banabi na, nao banabi to." Noah tu eneka banabole mon tu nohoi, nao eman dangor banabi koi, ground nishina, football field nishina, tinta, tinta nishina ase, Noah laga nao toh eman dangor banabi koi, kiman janwar ase etu khan bi lobo koi. Noah laga mon tu eneka tu nai, hoile bi banabi koi, olop chopor chop nishina tai laga life te ahi jaise, banabi koi, banai ase, aru prachar kuri ase. Eh, dunia harabole ase koise toh. Ha? Abraham, kun para 75 years hua piche te dusra jaga te jabo? Dikdar toh. Bura hua ase toh etia toh. Hoile bi, "Eh, no, Abraham, churibi toh, etu churibi, oh, phale jabi. Alag jaga te jabi. Jabi, jabi." Abraham toh olop dhon ase toh. Nijor mati, nijor khandan sandan khan churi kena dusra jaga te jai kena thakibole toh dikdar. Bura hoi ase, hoile bi jabi koi, jabi koi. Mon tu eman tu kiba nahoile bi, biswas para jaise. Ami eneka dibo, eku nohobo, ami ase toh, ami apni logot hobo toh, jabi. Jabo koi. Israel eman dangor ase toh, na 2 millions koise etu time te toh. Eman dangor ase, Egypt te ekdam kam kuri thake, kam kuri thake. Moses ke pothaise, "Eh, ja kene, etu khan ke anibi toh." Olop chopor chop nishina ase toh. "Eh, kote loi jabole ase, Moses? Apni khan laga baba laga Bhagwan para koise toh, Kanan te loi jabo ase koiso. Eman bhal mati ase koise, tate loi jabi koi ase. Ahibo, jabo, jabo. Kunba toh jabole mon nai. Jabole mon nai, hoile bi jabo, jabo koi. Koise, sob jabo, jabo. Na, olop majo te ahi ja toh. Mon, ami khan mon te ekta napunchile bi, tai ke namatile bi, ene ahibo. Eneka laga Ishwar ekta ase, ami khan laga Ishwar tu na. Our God is an interfering God. Nohole bi ami khan laga Ishwar tu ene life te, ami khan laga life majo te aha laga Ishwar ase de. Eneka Ishwar ase. Etu nimite ami etu aji etu message loi kena, ki hoile bi aha, kunba jaga, kunba tu ahi jaise to apni khan laga life te. Ahi jaise, kunba ahi kena thaka nai, aru aha tu jana nai, prepare kuribo mon ase to apni khan laga life tu na, aru ahibo bi pare to, Ishwar ahibo to, ami khan ahi kena log kuribo to, ami khan laga family te bi ahibo to, church te bi ahibo, ahibo koi kena ekta preparation thakibo dibole etu ami tu etu share kuri ase. Ekela nuchuribo de, ekela nuchuribo. So, malik hole kitia to ami khan laga life bi dorkar hobo to tai. Apni laga family life bi dorkar hobo to. Oh, ene rakhi ase, free will diche, to cholibi, cholibo. Ami khan bishi khushi para cholile tahan to kitia to khushi napabo to malik to. Eneka chobole ami laga ekta image, apni laga life te hali dia to. Etu to biya hoi ase to. Malik laga naam to bodnam kuri ase to. Eneka hoile tai to ahibo to. Malik laga, company malik laga naam to biya hoile tai chupur chus bi ahibo to. Chupur chus bi ahibo. Eneka nokoribi, eneka to biya ase, ami laga naam biya hobo, eneka nokoribi kobo, ami khan tu kuri thakile to tai to mon biya hobo, to chupur chus bi kuribo to tai to. Nohoile to eni life to bhal para cholibo dibo, aro ami khane ekdom tai chupur chus nokoribi, thik cholise koile, tai ekdom khushi. Job nishina, "Oh, Satan, koi, koti birai kena ahise? Oh, dunia por sob up down, up down birai kena ahise. Ami laga servant Job dikhise. Oh, dikhise. Apni he ekdom bira lagai thake, tai laga life te eku kuribo na de, bira, bira lagai thake, eneka chuli, eneka thakibo to bhal bhal." Gisa to puri kena saile eneka to laga nai. Eneka to laga nai. Hoile bi Satan to koise, "Apni para bira lagai thake, tai laga life to hoile to eneka thakibo, bhal thakibo. Jai kena apni khushi kuribi to, hoile bi taike to nomurabi de, nochubi de." Sob murai dise, harai dise, hoile bi hila nai. Utu nishina, bhal para thakile to, Isor to ekdom, tai bi ekdom bhal pai to. Ami laga manu, ami laga image ekta di kena manu bona to eman bhal para thakibo. Ami laga purpose, ami laga, ami ki tai logo expect thakise, eman bhal para thakibo. Manu khan bi kunba te enika ase tu na, parents khan para bacha khan ke ekta expectation thake, ekta ami laga bacha tu eman bhal enika puribo, ki hoile bi bhal para puribo, choto time para enika puribo. Hoile bi etu tu bacha tu ma aru papa para expectation para bi bhal. Ekdom bhat nakhale bi, cha nakhale bi puribo koi na, kunba tu enika bujai tu. Ami tu etu para nai, etu pari kena khabo ma. Etu full complete kora pichete, homework complete kora pichete, oh, bhat sat khabo, baba. Enika chokra chokri bi thake to bacha khan bi. Etu kunba tu beyond expectation. Enika bi ekta zeal thake to. Puribole hoile bi, kam kuribole bi. Enika Isor bi koi, ami khan para Isor laga beyond expectation tu jabo na paribo. Kintu ami khan bi Isor para ekta expectation rakhi ase. Utu olop punchile to Isor to bishi khushi pai to. Bishi khushi pabo. Eitu nimite ami te koa nishina, kite chupur kuribo to, chupur kuribo. Noha laga time te to kiman manu murishe. Noha to kiman sal preach kurishe, 120 years preach kurishe, namane to, namane, oh, to hoishe muribi. Muribi. Sodom Gomorrah, Job, Lot to tate thakishe, eman biya, eman biya, kiman warning dishe, nuhune, to hoishe to, hoishe, emane hobo, ha, emane hobo, jui para, jui para. Kitia to olop chopor chos nishina matibo, namanile to biya hobo to, etu to. Personal life te bi hobo de, family life te bi hoile bi, community te hoile bi, church te hoile bi, eneka bi hobo to. Matibo, matibo. Namanile to aru olop diktar bi hobo to. Diktar bi hobo. Gospel te pora time te Jisu to Jerusalem te ja time te kandi ase. As, Jerusalem eman bhal, sundur city eneka utu dikhi na Jisu to kandi ase. Eh, kile kandi ase o, koisile. Aya, olop piche te to, itu to Jerusalem to pathor para bonai ase to wall khan to. Ekta pathor para oro ekta upor te pathor eneka bi nathakibo de. Pura itu khan to girai dibole ase, biya kuri dibole ase, kandi ase to, Isor to. Utu sai, ekta prophecy para utu dikhi kena, age to dikhi kena kandi ase. Namane, ultai kuri thake, eman mati ase, prophet jabo dibo, last tak John the Baptist jabo dise, mana nai, utu bi morai dise, kiman prophet morai dise Jerusalem para, namane, to 70, 80 koise na, Roman soldiers khan para Jerusalem te ki ase, sab jui aro pathor, ekdom wall nishina thaka khan, wall khan, aro temple, ekdom dangor dangor building para laga khan bi hatti kiba lagai kena, ulai kena, pathor khan bi duita bi ekta para, ekta para, ekta laga upor te nai koise, ulai dise koise. Chup. Remember bi eneka, yate eneka thakise, remembrance bi nathakibo nishina. Enika tak judgment. Matise, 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 oro, norom para matise, jana olop chupur chus bi kurise, jana last to hole to manu ke morabole koshish kore. Aru koi, "Eh, Isor laga kotha to ami khan bukhi ase to." Kotha to koi to, Jihudi to, Jews khan to. Isor laga kotha to, Isor laga ichha to ami khan dhuri kena thaki ase to. Itu ase to koi to. Kotha to. Hoile bi ulta hoise. Ami, apni khan laga life te, ami laga life te ahibole Isor para permission nolobo to. Permission nolobo. Malik para to ki permission lobo? Permission nolobo to. Chupur chus kuribo. Namane khan to chupur chus kuribo. Mane khan to ekdom asani para thik thik olop preaching kora time te, Bible pura time te, ki ki time te thak ahi jabo, utu bhal bhal kuri thakibo. Hoile bi namana khan to olop chupur chus bi kuribo. Chupur chus bi kuribo. Hoile bi utu Israel khan ke morom kora nishina, ami khan ke bi utu bi morom kori ase. Morom kora nimite chupur chus bi kore. Egypt te thakile moribole thakisile, moribo thakisile. To, Canaan jabo. Ami khan laga mati to tate ase. Dise, age para dise, Abraham time para dise, tate jabo, jabo koi. Loi kena aise. Mount Sinai te punchi jaise. Etu pahar niche te ase, enika nishina bi lage. Etu pahar, pakla pahar niche te ase etu bi. Hoise, punchise. Isor toh ami khan Israel, ami laga manu khan ke Israel khan logote kotha kuribo koi. Exodus 19:20 puri sabi toh kotha kuribo koi. Kotha kuribo. To Isor laga kotha toh, Isor para ahi kena kotha koa toh awaz toh ami khan nishina nohoi. Tai toh alag ase. Alag ase. Ekdom dangor ahe, thunder nishina, lightning aha nishina enika awaz toh dangor koi. To manu khan toh bhoi kore. Hoile bi Isor toh tai khan ke bhoi kuribole koa nohoi. Hoile bi tai aha toh, ami khan laga Isor toh eman takara ase de, eman shaktiman ase de, enika kun bi tai ke nichidibo de, enika bi ekta dikhai ase. Apni khan biswas kora Isor toh enika ase de, koi kena ekta shakti, tai laga shakti, tai laga takara toh dikhai ase, power toh dikhai ase. To tai kotha koa toh eman dangor, ekdom lightning aha nishina, thunder nishina enika ahe. To Israel khan toh bhoi khai ase, bhoi khai ase. Aro Exodus 20 verse 19 te koise, "And they said to Moses, 'Speak to us yourself and we will listen.'" O Moses, apni para ami khan ke kobi, aro ami khan hunibo. "But do not have God speak to us, or we will die." Isor para ami khan ke direct kotha koribo nadibi, ami khan tu moribo nishina ase. Bhoi khai ase. Moribo nishina ase. Apni para kobi, apni para kobi. Tai para ami khan ke koile ami khan tu bhoi kore. Moribo nishina ase. Apni kobi. Isor, Moses to jai kena kotha kuri thake Isor logot. Kotha kuri thake. Eman dangor dangor kuri bhoi nakhai. Ami khan laga Isor to eman takara ase to, jane tai to. Jane, bhoi nakhai. Hoile bi Israel khan to bhoi khai ase. To Moses ke koise, "Ai, apni kobi, apni kobi. Ta Isor ke ami khan ke kobo na dibi. Ami khan mon para hunibo na pare. Kan para hunibo na bhoi ase. Muribo nishina ase." Hoi. Enika bi ekta thakise hola. Hoile bi Isor to tai khan ke derabole nohoi. Bhoi khabo dibole enika kora nai. Hoile bi tai laga shakti ekta dekhai ase. Tai laga power to dekhai ase. Apni khan para biswas kore Isor to iman tagor ase de. Etu para apni khan ke ki dibole mon ase dibo pare. Etu laga hath para kun bi apni khan ke loi jabo na paribo. Enika bi ekta dekhai ase to. To last to hoile to sab dise na, Bible to dise to, Old Testament to na, tate para shuru kuri kena, Moses laga hath para shuru kuri kena, ekta piche te ekta, ekta piche te ekta, prophets kiman bar ahibo dise na. Hoile bi enika prophets bi bishi bijaise, hoile bi nuhune, namane, aru koi, "Ami khan to Moses para dia etu kitab to ami khan dhuri ase to, ami khan dhuri ase, ami khan to yate ki koi, utu dhuribo to, etu ami khan dhuri ase," koi thake. Hoile bi kotha to utu koi, hoile bi mon te to Isor to nai. Mon te to Isor laga ichha to nokore. Ekta danger to etu ase de. Ami khan laga Christian te danger ekta ase. Church life te etia etu danger to utu ekta to etu ase de. Jews khan to bhabise hola, etu scripture to Isor para dise. Ami khan to ji hoile bi yate stick kuri kena, yate ki kobo to thik thak etu hisab te thakibo. Utu ekdam utu te he mind kuri kena thakibo. Asol malik to pahurise to takhan to. Asol to churise to, mon te to nai. Asol laga bacha khan aise morabole koshish kore. Asol laga utu laga bacha, utu laga prophets khan aibo morabole koshish kore. Prophets bishi to morai dise. To, kitia utu bi ekta danger ase de. Hoi, Bible to koise, Bible to koise, utu manibo, utu to manibo. Kintu malik to, Isor to relationship to nathakile, tai para apni ke najanile, apni para tai ke najanile, yate kotha laga koa to kuri kuri kena last to hell te bi jabo to. Christian ase koi kena church te bi jai, offerings bi diye, bhal kam bi kore, hoile bi enika jabo pare to. Apostle Paul bi enika koise to. Are etu ase to, Isor para kotha etu koi, etu ase koina Stephen last tai para mora to, Stephen ase to morai diye to. Stephen laga kapra to anibi, anibi, ami laga theng niche te rakhibi to, witness ami ase de, koise to tai to, action para. Etu khan to golti hoise, morabo. Isor laga naam para morabo khan morai ase to. Deacon ekta morai dise. Ekdam faithful, full of Holy Spirit, deacon ekta morai dise. Saul koi thakise naam to. Piche te to Paul. Isor jana piche te to. Bible to dhori ase, hoile bi Isor to hi jana nai. Nicodemus to Jihudi laga teachers ase koise ekta Bible teacher, matlab, hoile bi Isor to jana nai, jana nai. Tai bi etu prochar to kori thake, jana nai. Personally, tai duijon to Isor aru tai to jana nai. Ami to Jesus koa nai, hoile bi Jehovah to tai khan to biswas kore. Jehovah to eneka relationship ekta thaka nai, thaka nai. To ahi kena Jisu logote, "Apuni nishina manu nohoi ho, nai ho. Kun bi apuni koa nishina koa na hoise ho. Notun jonom lobo lagibo, nohole to heaven te ahibo naparibo de." Notun jonom kine na ekta kisa dangor ulaise to notun jonom laga. Tai bi ekta Bible teacher ase, kintu asol to Bhagwan to jana nai. Jehovah to jana nai. Etu nishina Christian life te bi etu bi ekta danger ase de. Etu koi ase ami. Narendra Modi, ami khan Prime Minister ase to. Narendra Modi laga biography ne, biography koile to kiman janibo na, ki kobo? Tai tu eneka kore, eneka ase, eneka ase, tai laga date of birth eneka ase, tai tu eneka chief minister korise, eman korise, eneka korise, bishi kobo paribo. Hoi, olop solop mobile te saile tu tai laga biodata sob anibo. Tai etia ghor te ase na office te ase, utu bi ulabo paribo. Tai foreign trip kot kot te jaise, sob ulabo. Hoile bi Narendra Modi para ami ke jana nai. Ami bi tai ke janai nai. Dikhile tu alag ase. Etu tu ami laga manu nohoi kobo. Etu nishina. Sob Isor tu enika ase, enika, enika ase, sob janile bi last te tu asol tu tai para ami ke najanile. Aru apni para tai ke najanile tu, personal relationship tu utu najanile tu, utu tu diktar tu. Aru Isor para apni laga life te enika aha tu, majo te aha ko tu, ami tu itu laga ekta kobole mon ase tu, itu. From the very beginning, Genesis, na? Genesis para Isor laga ekta icha tu, manu ke bona tu, manu ke bona tu, tai logote fellowship kuribole tu mon tu thakise. Hodai ahi koi, Adam aru Eve logote tu, hodai ahi koi, ahi kena fellowship kore koi, kotha ko, aji tu tai tu, apni tu ki kurisho, ki kam kurishe, garden tu dangor ase tu, ki kam kurisho ho? Keneka life enjoy kuri kena aji din pura jaise ho? Kotha kuribo to. Ki ki kotha kuribo to? Janwar khan keneka jai ase, ki jai, eman dunia te kiman janwar ase, tai duijon la hat te dise. Kotha kuribo, kam ki ase, ba ekdam planning notun kuri thakibo. Ek din to nakhabi koa to khai loise. Khai loise. Isor para nekhedai kena tai duijon polai ase to. Polai ase. Polai ase. Etia tu Isor tu sabole nohobo koina. Bhoi khaise. Kosur hoise to. Kosur papi. Papi manu koi thake na. Papi, etu tu hoile simple wala tu ase de. Simple wala tu ase. Papi koa tu sinners. Etu tu common tu ase. Hoile bi kosur kora manu ase to ami khan tu. Kosur hoise. Biya kam kuri loise. Biya ekta gulti kam kuri loise. Trespassers koi na, transgressors, eneka bi koi. Bhangi jaise. Kanun tu bhangi jaise. Nokoribi tu koa tu kuri loise. Nakhabi koa tu khai loise. Utu laga utu kosur manu ase tu ami khan tu. Hoile bi Isor tu chora na, ahibi mate, aro tai laga piche te kiman manu ekjon, ekjon, ekjon Bible te purile bi, ene mati thake, mati thake, kam kuribo di thake, raja bi mate, raja rani bi mate, aru choto manu ko ekjon bi nochore, ekjon bi nochore. Apni laga life te ketia nohoile ketia, dunia te thaka time te tu eneka personal intervention, personal eneka log kura laga time ekta thakibo de. Etu khan tu point of contact bi koi do. Ami tu phone kuribole mon ase koile, etia ekjon sathi, ene, oh, tate dur te thaka bi, etu uthabo tu na, etu uthai kena hello kuribo. Nohoile tu through laptop, ki ki video calling, ki ki kuribo na, to hello kuribo. Etu point of contact hoi to na. Tai aro apni logote, apni tu log kora laga point tu etu thakise. Etu para saile bi, laptop para saile bi, ne kotha kurile bi, utu ase, point of contact. Dangor sahab ke log kuribo gele, tai laga office te jabo lagibo, to office to point of contact. Apni duijon ke log kuribole utu thakise. Tai laga ghor to ekta point of contact thakise. Tate jaise, log kurise. Tate thake to jaise, log kurise. Utu nishina, ami khan laga Isor bi eneka ase to. Point of contact thake de. Point of contact. Tai ke log kuribole eneka point thake. Church. Ekta ase etu bi. Church bi ekta ase to. Bible bi ekta ase to. Etu dia to ami khan ke tai ke log kuribole ekta rasta di ase to. Ekta point di ase. Yate poribo, tai thak kobo. Kotha ekta koi dibo to. Mon te. Utu para mon bhorta hobo. Hoise. Ami pura tu etu ase. Ami bi eneka kuribo. Isor laga rasta tu iman ase, kobo naparibo. Apni laga alag hobo, ami laga alag hobo. Ami tu kitab purile, Isor laga bachan purile na, puri thakibo, ki preaching kuribo, koi kena puri thakibo to, puri thakibo, ek page, two page puri jaise, koi, Sunday te prachar kuribole ase, aru dusra te bi puribo, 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 eni puri thake. Hoile bi, ketia Isor para kobo dibole mon hoile, ami tu din te tu iman kiman nohoi, ki jane, ami laga mental setup tu eneka ase na ki, sob huma piche te koi ami tu. Bacha humabo, maiki humabo. Etia tu sob rati hoise, 11 baji ase, 12 baji ase, rati hoise, kun bi nai, ema awaz bi eku nai, puri thakibo, ekta verse, nohole ekta phrase, ekta word para mon te thak aibo. Puri thaka time te etu kobole mon thaka toh, ki kobo dibole mon thaka toh, etu ekta mon te thak ahibo, lagibo, lagi jabo. Etu ase toh, etu time te pabo toh ami toh, pai jabo. Etu topic kobo toh, etu topic kobo toh, utu paise koile mon toh ekdam shanti. ekdom khushi, mon toh bhorta. Utu nishina apni laga life te bi ekta thakibo toh. Bible bi hobo, gana bi hobo, church te ja bi hobo, prarthana kuribole ja time te, fasting kura time te bi hobo. Ekta morom kura, ini ekta morom kura laga ekta. Eneka kam bi hobo, voluntary service. Eneka ekta kura time te apni ke chobo. Aji toh ami toh Isor laga kam kurise de, mon bi bhorta hobo. Isor laga rasta toh uncountable ase. Eneka thakibo. Apni khan laga life te ekta eneka thakibo. Ki hoile bi thakibo. Apni etia toh pa na hoile bi thakibo. Apni laga conversion toh kineka hoise, utu bi bhabibi. Utu bi ekta sign thake. Ketia para, kineka, kiman time te, kineka life incident te convert hoise. Service te hoise na, alag te hoise na, conference te hoise na, gana kura time te hoise na, ekta sickness para hoi jaise na, kunba teneka bi hoito. Morom para matile toh nahe, kan te tanibo lagibo, kan te tana toh ulai toh. Utu bishi toh ulai, eneka bi thake. Etu nishina apni laga ekta bi ekta point of contact thakibo de, point of contact thakibo. Point of contact. Utu nachoribi. Eneka time nachoribi. Hodai tu time tu napabo pare. Napabo pare. Eneka time tu napabo pare. Koi fasting kuri ase. Kunba tu fasting kurile tu Isor para utu time te kiba ekta mon te kiba ekta message diye. Aro ekta spiritually fulfill ekta life eneka bi diye. Khushi mon te hoise. Thik pura chakra prarthana kurise. Ami ki kobole mon ase, Isor ke koise, eneka mon bhorta hoi. Hoile bi utu hodai lubo naparibo. Hodai fasting lubo naparibo, to kineka life tu cholibo? Hodai gana kuri thakibo naparibo, hodai preaching kuri thakibo naparibo, hodai nohomai kena 11, 12 baji tak buhibo naparibo. Kintu utu tu nuchuribi. Kote apni para, Isor para apni ke choi, ki jaga kurile, kote chaile choi. Mon te chu utu napahoribi. Utu Isor para mata laga ekta point thake. Utu churile tu chopor choose kuribo. Isor ke dia te tai khan laga mon tu tate thake. Isor ke dile, kiba dile, oh, kham, bhal kham, kam nohole bi, poisa hole bi, ekta donation hole bi, ekta time di kena kora, eneka kora time te Isor para tai khan ke choi. To utu khan toh eneka kam kora piche te ekdam mon toh pura lage aro ekdam khushi pai. Etu nishina ase, alag alag hobo. Etu nishina kiba nohole kiba ekta toh bhal thakibo. Kunba toh preaching kuribole ja piche te he Isor Paul nishina, Apostle Paul toh eneka matise toh. Etu mane ekta jaga para mari mari kena ulai dile dusra jaga te jabo. Tate jai kena preach kuribo. Aro tate para kheta kheta marile aro dusra gaon te humabo. Aro tate preach kuribo. Tai kule jai tate church banalo. Mara tu count nokuribo. Kiman mar khaise utu laga hisab nai. Hoile bi Isor laga kotha koise na nai? Utu ase tai tu. Isor laga kotha tu koise na nai? Manu biswasi uthi parise na nai? Etu kobo tai tu. Etu nishina apni laga bi ekta thakibo. Isor para apni logote aha tu apni matia nai, hoile bi ahise. Bible pora tu chopor chos para ahise. Gana kora tu chopor chos para apni laga mon te ahise. Etu nuchuribi. Eneka thakile nuchuribi. Aru eneka nai koile tu ketia nohole ketia ahibo de. Jisu ahibo. Apni laga life te olop chopor chos hoi. Ketia tu koa nishina, Daniel nishina, Daniel aru tai laga three friends. Churibole bi kiba tu hobo. Khabi, khabi, iman ase, etu king laga table para di ase toh, khabi na. Ami khan toh enika toh nakhabo ho. Sir, enika toh nakhabo. Ami khan toh Jihudi ase, eku nakhabo, eku nohoi. Etu nohoi kena vegetables dibi. Eni trial kuri sabi. Utu ami khan laga gao te utu bhal lagile, utu khan khabo. Ketia toh churibole bi enika bi hobo. Temptation toh utu ase toh. Utu hoile toh Isor para chulabole ase toh. Utu khai thakile nuchulibole ase toh. Utu enika bi hobo. Ketia toh enika bi hobo. Ketia toh Moses nishina ekta profession bi churibo paribo, lagibo. Etia toh Sinai area te jai kena etia toh shepherd hoi jaise toh. Maiki bi tate loise, bacha sacha khan ase hoile bi jabi koi. Shepherd tu chari kena jabi koi, Egypt te jabi koi. Kunba tu biya profession te lagi kena thakibo, utu khan bi ki jane churibole bi kobo toh. Churibole bi kobo. Utu piche te chulibo, apni laga life tu bhal para cholabo paribo. Isor laga icha te chulibo paribo. Kunba tu Paul nishina aru fully life dedicate. Nijor profession bi chora khan bi, disciples khan bi sob churishe, sob churishe, mate khan tu enika bi hobo. Hoile bi sob enika tu full time tu namate. Kintu Isor para matia khan tu kun matibo, kote matibo, apuni utu kura tu na, ekdom spiritually ekta thirst, spiritual thirst thaka tu etu para pias thaka tu pani khale tu ekdom shanti hobo na, etu thakibo de, etu thakibo. Apuni para kuribole mon nai, eneka to mon to thaka nai, hoile bi Isor para kuribi koa nimite kurise, ekdom mon to shanti pabo, mon te shanti pabo, mon te aram pabo, aro tate para he relationship to aro ekdom bhal para establish hobo. Piche te, age te, nahole piche te, eneka ekta relationship banai kena ahile to, aro bi tate para ucha kuribo, aro takra hobo, utu kuri thakibo lage. Isor para ami khan ke matia tu ekdom center tu ase tu personal relationship. Tai aro apuni etu relationship tu bonabole he utu mati. Utu he asol tu utu ase. Bhal kam kuri thakibo, utu bi kuribo, utu bi chai thakibo. Isor logo bhal kuri thaki ase, bhal kam bi kuribo. Hoile bi tai aro apuni mili kena, mon mili kena, tai para apuni laga mon janibo, apuni para tai laga mon janibo. Dost, Abraham nishina dost. Sob bacha, ma laga, baba laga mon dhuribo napare to. Ma baba para bi sob laga bacha laga mon tu ekdom milibole bi diktar bi hoi to. Hoile bi kunba out of four, five, six, ma baba laga mon jana chokra chokri bacha thake. Sob ke kobo pare, tai para bi sob ma baba ke kobo pare. Eneka mon ekta mil mila thaka laga eneka bacha thake. Eneka Isor tu eneka apni ke banabole mon, ami ke banabole mon to. Center tu tu. Hoi, kam tu chuli thakibo, kobo sob chuli ase, nota bacha bi ene tu kam tu chuli thakibo. Hoile bi mon te ekta mon dibo para, Isor para apni ke mon dibo para, apni laga mon sob Isor ke kobo para, eneka. Family tu eneka thakibo, hoile bi Isor laga age te tu hoile sob ke mon dibo paribo. Sob ke mon dibo paribo tai tu. Hoile bi apni nadia he ase, ami nadia he ase. Etu nimite 2 Corinthians 5:19 tu ami etu puri kena etu khotom kuribole ase. Etu koise that God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. Bible verse tu te kowa tu, Prabhu Isor tu manu khan laga kiman kosur ase, utu kunti nukuri kena, utu kunti nukuri kena, Jisu laga naam te he, utu dunia por to tai sob ke maaf di ase, aro reconcile kuri ase. Aji para bhal nokobo, biya nokobo, churi ase de. Kiman kosur korise tu count nokoribo de. Reconcile korile to biya kori kena relationship biya kori kena thaka to bhal kora to reconcile kore to. Jisu laga naam para Jisu loi kena dunia biya to Jisu laga naam te, Jisu laga kam te rakhi kena, utu loi kena, Isor to ami khan ke reconcile kuri ase. Koise, aji para to kosur laga kotha nokobo, apni laga biya laga kotha nokobo. Koise, aji para reconcile kuri ase de. Dunia to reconcile kuri ase, koi utu likha ase. Aro khali toi nohoi kena, ami duijon, apni aro ami, kosur kora manu aro bhal ekta Isor to reconcile kora to, itu to, itu laga message ekta ase. Apni to janise, hoile bi manu najana bishi ase. Itu nimite itu laga kotha koribole ami khan ke lagai ase to, koi kena Paul to itu koise. Utu bi apni bi tate ase de, ami bi tate ase. Kiman Isor janise tate ase. Etu sir para koi ase na ki, tai retire noha age para yate ahi thake. Yate ahi kena, choto ekta fellowship. Ai, manu yate bi ekta church lage ho. Manu khan yate bi ase ho. Oh, kunba miya khan hobo pare, Bihari hobo pare, dusra jati khan church na thaka khan. Eneka ekta church lage ho koi kena mon te utu Isor para mon te dise na. eti enika lagibo. Dunia tu jai thakile enika lagibo. Voluntary ahi kena kuri thakise. So, volunteer para enika kam kuri ase. Kohai kuri kena aro ata bi yate ekdum ucha te thakise. Etu khan tu, yate tu sob nakuri kena ene aram para bi thakibo paribo. Hoile bi, oi, voluntary service Isor laga kam tu kuribo. Hoile bi aro ekta church loi kena jabole tu olop burden tu, responsibility tu church khali choto laga nohoi. Dangor hoile bi, choto hoile bi, pastor kowa tu responsibility tu olop heavy thake. Manu ke sob share kuribo naparile bi, sob choto church hoile bi, dangor church hoile bi, eki ase toh. Tate sob kiman special din manibo, yate bi manibo. Tate kiman baptize kuribo, yate bi ekjon hoile bi, duijon hoile bi baptize bi kuribo, evangelist bi kuribo, hodai Sunday preaching bi kuri thakibo, home visitation kuribo, responsibility olop dangor thake, hoile bi uthai loise. Isor laga kam, gaon bhal thaka tak tu kuribo lagibo. Message of reconciliation ami apuni khan ke di ase de, ko khan tu understand kora tu sabi, etu nishina ase. Apuni ke bi eneka thaki, di thakibo. Oh, ekdum dangor te preach kuri kena najabo. Nijor bacha hoile bi, nijor khandan, ghor manu, osor manu, jina manu, kunba jina jini, phone contact te hoile bi kobo to. Utu message tu dibole, manu ke dibole mon, Isor para, hoile bi tai angel ke nopothabo. Angel khan ke nopothabo, Gabriel ke napothabo, poila nishina Moses ke uthai kena napothabo, Jisu ke uthai kena napothabo, hoi uthise, heaven te ase, napothabo. Apuni ke koise to, apuni jabi, apuni jabi. Ami ke koise to, najaile to muri thakibo, muri thakibo. Jisu laga osor te khara kora tu kobo, apuni etu tu kete dikhisile, kiman bar dikhisile, hoile bi koa nai, koa nai, jai ase, hell te jai ase. Tai para bi apuni ke dikhibo to. Etu to ami ke kiman bar dikhise, ami ke eneka bi ekbar bi share kora nai. Etu to ami laga neighbor thakisile o. Ami khan laga town te keneka thakisile, sati thakise to, sati ni thakisile bi, tai to sati to heaven te jai ase. Ami ke to ekbar bi eneka koa nai. Kiman guilty kuri kena jabo. Lazarus aro ekta rich manu hell te jai ase koa to. Na? Lazarus tu hodai tai laga dorja te ahe to, khabole. Hoile bi, hoi, dhon manu aro ekdam gorib manu beggar ki kotha kuribo? Kotha tu kora nai. Kintu tai laga phela tu khai ase to, "Oh, Lazarus, baba, Abraham, Lazarus ke pothabi na. Ami laga ghor manu ase o. Kokai, bhai khan ase, tai khan ke pothabi na, pothabi na," koi. Nohobo koi, Abraham to. "Eh, na, nohobo. Tai khan bi alag manu ase to," koi to. Lazarus tu pothabo naparibo koi, utu nishina. Etu ami dikhisile o, ekelog bera dikhisile, ekbar bi etu koa nai, tai to heaven jai ase. Tai para thuk phelabo, hosa ase. Aru etu Isor laga ichha tu etu nohoi to. Nijor jina jani, dunia te thaka tu jina jani, ghor osor te, nohole eki gaon te thaka jina jani, enika etu khobor tu tai ke koi kena nuhunile, ami tai para kiman bar koisil be ami huna nai, ami laga gulti utu thakibo. Hoile enika koa nai, tai tu ami ke bi thuk phelabo hosa ase. Aru Isor tu khushi napabo. Apni laga life te Isor para jabardasti kuribo paribo. Jabardasti nokorile bi majote ahibo. Ahibo, ahibo. Kunba tu ahise. Hoile bi relationship tu kunba tu eni shurute. Utu tu build up nokore. Ekbar ahise hoise. Utu para satisfied hoi kena bi moribo ki jane. Isor tu ekbar lo korile utu para moribo, eneka bi hobo ki kunba tu. Hoile bi utu build up kuribo lage. Relationship tu na build up kuribo lage. Kiman janibo aru utu hi bhal hobo. Kiman janibo emane khushi hobo. Eneka ekta ase. Etu nimite aji bi utu laga challenge tu lobo. Isor, ami ke lo koribi. Ami laga life te ahibi. Ami ke ene ekela nochoribi. Ami ke eneka dunia te ekela nochoribi. Direction dibi. Ekta apni laga ichha kobi. Ami ke bi kuribo dibi. Koi kena nijo etia olop ekbar prarthana kuribo ne. Ha, nijo laga life nimite. O Isor ke mangibo. Isor, ami ke ekela nochoribi. Ami ke bi kobi na. Ami ke bi ekta kiba tu kobi ho. Ene ekta prarthana kuribo ne. Sob mass spoken prayer kuribo. Olop ne. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. O e kampo tso apo nching ha, ene mungtsum home tuem hayatang. Ni phe nga ta shuka, o popo tso apo, e poti tisa, e poti tisa, ni ne cha na pipu to ni ne cha, ni jin tu lo sana jen tungwa to kwa, o so pipu to ni ta wonje so to kwa, o nzu tinyan rukro, a ji sa so ro kutu lui la pipu to, ni yi jin zo, o si ni ne cha o jin nga, e li mu ju chwa ka to lia, o zo zo pipu to, e lam bamina, ni yi zo ji, o pipu to zo na, a pipu to ni won jin che de na, o si ni zui ka to je yo, e pupu ja mera kan zin yi sana, kutu lui la, o kampo tso apo, e mpe sana je, e che tanga tang je, nchwa tang je, zo sana kulu na ko che che la, o pe chi so ni nzam haru to kwa, nchanga ne kyo de ne ta ta na pipu to, e ma ta tsanga, ni ntho kam bengi ruwa ka he, o ro ni jim hom chi zo ta ka ka, o kampo tso apo, we thank you, Lord, we thank you. E aji kiman biswasi, yate ahi kena, apni laga kotha to, o, huni loise, o Ishwar. Aji bi ekta kotha huni loise. Ishwar to ami ke nochhoribo, hosa ami ke kotha koribo, koi kena bi ekta biswas rakhi ase, o Ishwar. Ao pipo tso apo, e, zakhang ase. Ao morom koribi, ami khan ke morom koribi, ami khan ke kela nochhoribi, ami khan ke mati thakibi, choi thakibi, ami khan to papi manu ase, kusur manu ase, hoile bi ami khan ke mati thakibi, Ishwar. Aro apni laga ichha to koti ase, choto hoile bi dangor hoile bi, apni koti laga ase, utu ami khan ke janibo dibi na Ishwar. Ishwar para ami khan ke sob morom kori kena itu life te, itu mon te rakhi kena dunia te ja chuli tham te, itu bhabi kena, itu laga mon to, itu laga au ak to khuli kena, e Ishwar kita ami ke chubo ho, aji bi chubo na ki, itu bimar te bi ami ke mati bole ekta kiba ase na ki, itu atat biya kera te bi, itu bi Ishwar laga mati bole kiba ekta rasta ase na ki koi kena, utu mon te thori bole, so utu mon te rakhi bole, ami khan laga mon khuli dibi koi na, Prabhu Ishwar nam te prarthana kori ase. Amen. Amen. Thank you so much for listening very patiently to me. Thank you. And on my own behalf and the two deacons and the driver, I bring you greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ from Pungudung Baptist Church. Pungudung Baptist Church kowa toh Wokha town osor te ase. Ami laga church member nohoile bi, ami laga bosti laga manu, hero, spiritual hero, Reverend Doctor Mong. Lotha te bi ekjon ase. Hoile bi bosti te, etu bosti para, Pungudung bosti para first theological graduate to tai thakise. Aro tai puri kena pastor bi kurise. Field te LBCA, Lotha Baptist Churches Association te kam kurise. Aro tate para ulai kena Police Unit Baptist Church te ekdom top position te executive secretary ta kam kuri kena retired hoise. Hoile bi utu piche te bi aro yate ahi kena ita toh kobo gole hoi, gao toh bura hoi ase, kam toh eman kuribo naparibo nishina bi manu toh lagise hoile bi tai laga mon toh enika nohoi, ekdom jawan nishina ase. Etu nimite aro yate ekta choto church shuru kuri ase koi kena huni thakise. To 10 saal punchibole ase, khali 9 years, 9 years para eman tak ahise, ekdom khushi lage ami khan toh. Pungudung Baptist Church toh ekdom proud hoi jai. Tai laga naam loile na. Dusra te chaile bi Reverend Doctor Mong toh ami khan laga manu ase o, ami khan laga bosti laga manu ase o koi kena ami khan bi ekdom mon dangor khushi hoi. To Jubilee punchi ase, Pungudung Baptist Church to 100 years Jubilee to next year to hobole ase. Planning committee convener to aro tai ke lagaise. Church bi nutun, kam bishi ase, hoile bi aro tai ke lagaise. To tai utu pukhi kena sob meeting te aro ki Jubilee nimite ki planning kuribole ase, sob tai laga upor te loi jai ase. Pastor to ami kuri ase, hoile bi convener laga, Jubilee laga convener to tai ase to. Etu nimite tai ami ke kobo, ena pastor ena kuribo ne ango, ena kuribo ne, ena kuribo ne. Ami ke communicate kuribo. Aro tai sob meeting ki discuss kuribole ase, ki plan kuribole ase, tai plan kuri kena ahe. Etu Pungudung Baptist Church para dusra church jai kena pastor kam kuri thaka panchta church ase, etu bi ekta ase. To Jubilee punchi ase, nijor manu kote kote jai kena pastoral kam kuri ase, etu khan ke bi visit kuribo to koi kena etu sal to etu bi ekta rakhise. To yate to ketia ahibo koina etu bhabi thakishe to ami khan bi. Bishi bar bhabi thakishe to. To etu gorom naha agete ahibo bhabishe. Ukha te thaki olop thanda ase. Yate gorom lagi ase to. To agete to punchibo para nai. Hoile bi June te lagi jaise. Bishi etu bi bhal time ase. Ekdum bhal time te punchai dise. Pastor para ahibi, prarthana kuri di ase, ahibi koise, ami khan to ekdum khushi. Aji bi duita team olaise. Ek to Liphayan Baptist Church o phale ase. Olop dur ase. Tate jaise. Home missionary aro duita deacons tate pothaise. Aro yate ami aro deacons duita aise. Driver loi kena. On behalf of the Centennial Committee and the Bungmitung Baptist Church believers, etu Riverview Nagamese Baptist Church te pastor, Reverend Pastor, aro biswasi kiman ase, tai laga colleagues kiman ase, etu Jubilee aha laga naam te salam jonai di ase de. Etu tu church to choto hoise hola, nohole bi church banai kena lamba to hua nai hola, iman, say 9 years. Hoile bi etu tu hoile tu ekta sister church nishina hoi jai ase, eneka ami laga mon te eneka bhabi ase. Kile mane etu laga originator bi kobo pare, nahoile bi etu establish kora tu yate sir aro pastor, Reverend Pastor duijon ase. Tai duijon para ekdum etu beginning para dukh kuri, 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 kuri kena aha. Etia to 10 years ulabole ase. Nijor bosti manu para Bungmitung laga hero ekjon para church establish kora to ami khan bi ekdum proud ekta lage to. Yate ahibo naparile bi ekdum mon te etu proudness to ekta mon dangor to thaki ase to. Choto time te yate Chumukedima te ahi kena thakisho. Utu time te olop Nagamese shikai ase, utu koi ase de, "Oh, Ishwar laga kotha hoile alag bi olabo, lotha kotha bi olabo pare, ki jane?" To yate ahi kena church establish kuri ase, hoi, ghor tu yate ahi jaise. Sister church nisina ase. Etu duita church to Bungmitung Baptist Church, hoi, alag association te hoise bola. Etu Riverview Nagamese Baptist Church, etu alag association te hoise. Hoile bi, etu duita tu hoile tu ekta sister church nisina, kokai bhai, bhoni bhoni, bhoni didi nisina thakibo lagi ase. Thakibole mon ase o, kobo gole tu. Eneka thakibole ekta environment ase to. Secular organization tu hoile malik kobo na, malik tu nijor manu laga ase. Ami khan tu church tu malik tu nokoi, hoile bi kobo koile tu eneka ase pastor tu, tai ekdum dukh para etu loi kena ahi ase. Etia tak tu olop bi modot kuribo para nai. Eneka ekta hawa, ekta eneka time aha nai hola. Hoile bi etu Jubilee aha to tai ke aro bisar bisar kena tai ke sobse kam dangor to lagaise to. To first ekta kam bhal wala ekta kam bi yate para kurise to. Last year te yate para Jubilee laga meeting bi loise to. First Jubilee meeting church para age para loa tu yate loise. Jubilee planning committee meeting to etu church para host kurise to. Dimapur para host kuribo, host kuribo koise, Dimapur hoi, sabi Dimapur ini ekta. Niche te hobo bhabisile, yate aise to. Yate ahi kena meeting bi host kuri kena, yate para Jubilee nimite, Bungmitung Baptist Church Jubilee nimite sob discuss kuri kena jaise. Believers khan to kunba to janibo, kunba to najanile bi, jana khan bishi hohai kurise, khabo dise, ekdum ami khan ke morom para hospitality eman bhal para dikhai dise. Bishi thanks. Ishwar naam te bishi thanks di ase. Ami khan ekko dibole nai. Hoile bi, utu kam tu, etu relationship bana laga kam tu shuru hoise bhabi ase ami tu. Shuru hoise. Shuru hoise. Apni bi thaki thaki na Jubilee bi punchibo. Aro kokai koi ase, kile 25 years rukhi thakibo, 10 sal te manibo, eneka bi ami ke koise to. 10 sal te bi manibo, decadal celebration lobo to, eneka bi, tai to eneka bi koi kena ase. Hoi, 25 kile rukhi thakibo kena. Khushi para decadal celebration ekta lobo koi kena tai to plan ase koise. Khushi ase to na? Ha, Isor morom para 10 sal puncha to decadal celebration ekta lobi, etu bi bhal hobo. Apni khan bi etu lobo koile next year ase, ami khan bi next year coincide hoi ase. Khushi para ahibo to, time hole. Ha. Aro apni khan ke bi matibo to. Program te matibo. Etu Jubilee laga naam te, tai yate thaka nimite, ahibole ekta rasta khuli dia nimite. Aro etu Nagamese Baptist Church ekta ase, aro ami khan toh Lotha Baptist Church ase. Oi, eman dur nishina ase. Alag alag association te thake, eku eke logo program ekta kuribole bi nai. Etia tak toh, hoile bi Isor laga rasta, Isor laga ichha para eneka bi khuli de. Etu ekta relationship banale kiman bhal. Kithaka Rengma Baptist Church, Kithaka Union Baptist Church, etu khan para prarthana kora time te ase koise. Last year te ase. Ami khan prarthana kora time te, Pungutung Baptist Church te jai kena prarthana kuribi to, aro service lobi to koi kena message aise koise. Tu takhan to Pungutung to kote ase jana nai. To khobor loisele, Pungutung to ami khan laga bosti hoise. Nongsa laga niche te ase koi kena to khobor paise. Dusra pastor logo number loi kena ami ke phone korise. Oh, etu Pungutung pastor laga number ase naki? Hoi, ami laga pastor to etu ase. Prarthana kora time te khobor aise, oh, apni khan laga church te ahi kena prarthana kuribi. Aro eke logo tate service lobi koi na prarthana kori time te aise, ahibole mon asile koise. Ami khan bi deacons board te jai kena etu kotha kurisile, ekdum asuri bi lagise. Are, ami khan para eku eneka mon te bhabia nai, jina jini nohoi, kineka eneka ahise, etu tu Isor laga ichha hobo de, koi kena amen koise, ahise, last year te ahise. Ahi kena thik para gana kurise, aro prarthana kuri dise, jaise. Apni khan bi ahibi na, apni khan bi ahibi na, pastor to koi thake. Are,